Avannamut sanilitsinnit aallartippoq, Akurørimillu aallakaatitsinitsinni uku takusaqarfigissavagut. Akurørimi ilinniarfik FabLab pulaassavarput, atortummi elektronikkimut tunngasut aserornikut igiinnarnagit Restart Akurørimimi iluarsaanneqarsinnaammata. Kamippaliortoq pulaassavarput, taannalu kamippaat pillugit siunnersuutissaqarpoq. Skóthaugið. Við hittum Kaiju og Junarak. Aappariit angalatuut Europami nunani qulani siorna angalasimasut aamma oqaloqatigissavagut. Mersortartut sisamat puisip amia atorlugu pikkorissartinneqartut aamma takusaqarfigissavagut. Úr selskinnum. Hver hefur ekki lent í því að brjóta skjá á símanum sínum? Kiamita oqarasuaammi igalaartaa aseqorsimanngilaa, atortorissaarutilluunniit arlaat atorsinnaajunnarluni. Taava nutaamik pisinissaq ajornannginnerpaasarpoq. Restartimukarnerli avatangiisinut ajunnginnerusarpoq akikinnerullunilu. Sunamiuna Restart? En hvað er Restart? Restart er, hérna, verkefni sem að er að hjálpa okkur að Restart atortorissaarutit sarfatortut paarinissaannut suliniutaavoq. Ukiuni qulikkaani kingullerni atortut sarfatortut ataasiartagaanerujartorsimapput, aseruleraangata iginneqartarlutik suliarinissaat akilersinnaanngitsoq oqartoqartarluni, igeriarlugillu nutaanik pisisoqartarluni. Bara á haugana með það og kaupa nýtt. Og raftækja Atortullu sarfatortut eqqakkat amerliartorput. Jú, þetta er nú, út af þessum völdum þá hafa, hérna, Taamaappoq, tamannarpiarlu peqqutigalugu tunisassiortut ajornerusunik tunisassiortarput akuerinnarneqartumik, allaat sivikitsumik atasussanik tunisassiorlutik. Sivikitsuinnarmik atasussaasarput, nalunngilarpullu Facebookimi atuinerput misissoqqissaartaraat suut soqutiginerigut marserlugu atortunillu tunisassiortut taamatorpiaq ipput. Qaqugukkut TV-mik sorlermik pisisarpugut, ukiullu marluk pingasut qaangiuttut aseroraangata sianiinaarneqartutut misigineq ajorluta garantiat naasorlu. Aserorpata piseqqilluta allaallu naapertuuttutut misigisimagutsigu assinganik pisisarluta naak sivikitsuinnarmik atagaluartoq. Tamanna ajorpoq. Allaat tunisassiortut ilaat imaattunik tunisassiortarput iluarsaaneqarsinnaanngitsunik, atortut nipitillugit, immikkoortussaagalugit, ataatsimoortillugit, tuluit nunaanni sarfalerisup oqaloqatigineqarluni errorsiviit allanngorsimanerat oqaluuseraa, ukiut qulit matuma siornagut sapaatit akunneri tamaasa errorsivinni atortut ilaat taarsertarsimallugu akunneq ataasiunngitsoq suliaralugu ajornaquteqarani. Maannakkunngooq ukiorpassuarni taamaaliorsimanngilaq. Sooq? Í nýrri legu, ekkert mál. Þess að ég er ekki búinn að gera þetta í mörg ár. Errorsivinnik tunisassiortut paasisimavaat taamaaliornikkut atorsinnaassusaat sivitsorneqarsinnaasoq. Taamaattumik kaavittartoq inissisimaffialu ataatsimoortilersimallugit akunnerni sisamani taarserneqarsinnaalerpoq, inuillu taamaaliorumajunnaarput. Taamaalinerani atortorissaarutit eqqakkat amerliartulerput. Holmarip oqaluttuaraa inuit taamaattunik naammaginnikkunnaartut pisortanit tusaaneqarnerujartulersimasut. EU-milu inatsisiliortoqarnialerpoq tunisassiortut piumaffigineqarlutik atortunik tunisassiat iluarsaanneqarsinnaalissasut allaat ilitsersuutitaqarlutik. Restart assassornermik ilinniarfiup misileraavianiippoq. Tassanilu suliniummi aqutsisoq Jón Thor kajumissutsiminik sulivoq. Jón Þór er einnig sjálfboðaliði hjá Restart. Hvernig, hérna, Inuit atortut suut maanngaattarpaat? Það er náttúrulega mjög mikið símar. Fólk missir oft símana sína og fær aðstoð við að laga skjáinn og Oqarasuaatit amerlasaqaat igalaavi aserorsimasarlutik allallu. Assigiinngittaqaammi soorlu sandwichiliutit, una CD-nik tusarnaarutaavoq ajoquteqalaarluni, CD-lu anisinneqarsinnaanani. Og það er bara eina sem er að því, annars virkar útvarpið og allt annað, en það voru einhverjir sex geisladiskar fastir inni í. Og hversu mörg tæki Atortut qassit illit nammineq suliarisimavigit? Já, ég myndi svona giska að ég er kannski búinn að aðstoða svona sex manns við að laga símana sína. Ég hjálpaði einni að laga iPad, eða ekki iPad, þetta er svona tablet, Samsung tablet og Soorlu arfinillit oqarasuaataannik ikiorsimavakka, tabletsi allallu. Soorlu 20 missaat. Restartillu nittartagaani allassimavoq atortunik iluarsaassinikkut naatsorsorneqarluni nunarsuarmi mingutsitsineq qanoq annikillisimaneripput. Iluarsisaqaraangatta nittartakkamut ikkuttarparput qanoq iluaqutaatigisoq takutillugu. Lögum eitthvað þá setjum við það þar inn og þá sér maður strax að það breytir rosalega miklu bara að laga eina græju. Það eru ansi margar græjur sem TV-qarfimmi atortorpassuusarput, soorlu una qulleq nassarparput. Peqatigalutit misissorniarlugu. Væri gaman að kíkja á með þér. Endilega. Qaariaruk misissussavara. Ekkert gert með það. Hérna er ég komin með ljósið. Já. Þetta er svona stórt, svona Aajuna qulleq studiamiittartoq. Qinnerit ilaat aserorsimavoq. Ilisimaqqissaanngikkaluarpara isumaqarpungali aserorsimasoq peerneqassasoq. Aat. Fjarlægja þetta einhvern veginn? Eða þú ert kannski betri í að greina þetta. Já, það er náttúrulega, það er ekkert mikið annað í stöðunni en að reyna bara að bora þetta úr. Það er að segja bora úr. Aap, iluarsilaagassaavoq, qinneq qillerummik peerlugu, atagu peerniariartigu. Aðeins með afli að ná þessu upp úr. Skulum bara reyna að vinda okkur í það. Restartimi sannaviit qaammatikkaartumik ingerlanneqartarput. Facebookimilu qupperneranni malinnaavigineqarsinnaapput. Imaluunniit nittartagaanni restarticeland.org. Erindi sem erfiði hérna í Restart. Restartimi iluarsitinniagarput iluatsipparput. Ataatsimoorluta qulleq iluarsivarput. Tamassilu kajumissaarpassi arlaannik iluarsagassaqarussi maanga Restartimukaateqqullugit. Hvort það sé ekki hægt að gera eitthvað. Aappariipput, inuuttaruttorput nunarsuarmilu angalarusullutik. Ukioq kingulleq Europa aallarniutigivaat, ullormiit ullormut ilaatigut sumunnassanerlutik nalusarlugu qaammatit pingasut affarlu nunat qulit misigisassarsiorfigalugit. Immaqa oqaannaraanni immaqa mikillutali sinnattorinikuuarput angalarnissaq taamannak. Kisianni aatsaat nasartaareerlunga uanga, Kaja kiortut suli. Taava isumaqatigiippugut katersiniarluta angalarnissatsinnut taamatut. Angalanerminni piumassutsimik sulineq misigisaasa ilagaat. Immaqa taanna eqqaamanarnerpaavoq. Tysklandimilu Italiamilu sulinikuugatta. Taava soorlu inuinnaat najugaqatigalugit. Inooriaasiallu pulaffigilluarlugu. Soorlu kulturiat, oqaasii, nerisaat, tamakku tamaasa soorlu ulluinnarni inooriaasiat malinnaaffigalugit. Taakkua eqqaamanerpaavagut aamma inunnik soorlu kammalaatitaartarnerpaamik pinerullugu tassa misigisaqarnerujussuarpullu ila taakku najugaqarfigalugit. Taakku tassa nuannernerpaatut aamma eqqaamavugut taavalu immaqa Thailandimiinnerput. Inooriaasiit allarujussuit, oqaatsit allarujussuit, Europami misigisatsinni allaanerusut. Taannartaa aamma soqutiginarami soorlu allarujussuarmik pilluni, takusaqarluni aamma tupinnarami taamatut. Angalanerminni aamma nunatsinnut eqqaanartorsipput. Uani assimi takusinnaavarput. Le Moléson, qaqqaq taamannak atilik, 2002 meterimilluta. Isikkivik aatsaat taama immaqa kusanartigisoq tikipparput. Schweizimi angerlarsilaarpugut ila Kalaallit Nunaanni eqqaanartorujussuugami ima nuna taava aputeqarluni. Silaannaap nillataarluni aamma silaannarittorujuulluni ila. Ingammik qaqqarsuarmiikkatta tassani taava. Uani illuaqqami unnuivugut. Tassa tassani 2600 meterimilluta. Unnukkut taartorujussuaq naneruutaannarnik ikumalluta. Misigivarput imaallaat aamma taanna. Angalasimanerammita qanoq inuttut sunniuteqarpa? Utereerluta soorlu malugivarput naammagittarsinnaanerujussuanngorsimalluta aamma soorlu inuuneq aamma Kalaallit Nunaanni najugaqarneq soorlu periarfissalittut soorlu qujamasunnermi aamma kinguneqarpoq. Perornarpoq assut. Ja. Soorlu uteeratta aamma tassa misigivarput soorlu paasisaqarnerusimavugut aamma inuttut nammineq ataasiakkaatut soorlu nukittunerulersimalluta aamma misigaluta soorlu aasaq pinngilagut soorlu artoornarsinnaasut imaluunniit soorlu atuariartoqqissagaluarutta aamma soorlu nukissatsinnik aallerfigisutut taanna angalaneq ipparput. Angalarusuttunullu siunnersuutissaqarput. Ersineq, ernumaneq taakku qaangerlugit kinaluunniit angalaarsinnaavoq. Neriuppugut aamma inuppassuit misigissagaat soorlu nukittornartorujussuullunilu nuannerlunilu aamma ilaannikkut soorunami nuanniittoqalaarsinnaasaraluarpoq kisianni kikkunnut tamanut aamma qanoq innersuunnarpoq taamanna angalanissaq. Ulloqartarpugut soorlu misigaluta avaarluta imaluunniit soorlu imaluunniit uanga aallaqqissanngilanga taava kisianni qanormaa massakkut utereerluta tassa qilanaalereerpugut aallaqqinnissatsinnik soorlu. Tassami inuunerisinnaagaluarpulluunniit taamanna angalarujoorpoq. Kisianni aamma nammineq immitsinnut tassami anguniagaqarusuttuugatta marluulluta ingerlariaqqiffissanut allanut aamma misileerusuppugut. Kaja Junaararlu qaffasinnerusumik ilinniagaqarniarlutik aasaru Danmarkimut nuunnissartik pilersaarutigaat. Kaja inatsisilerituutut Junaararlu arkitektitut ilinniagaqalerusukkamik. Akueerimik kamippaliortartoq Hólmfríður Högnadóttir illoqarfiup qeqqani kamippaliorfimmik ingerlatsisoq suliassaaleqinngilaq. N4-miit pulaarnitsinni kamippannik arlalinnik iminneqarpoq. Annermilli ukiuunerani kamippannut tunngasunik apersorniarparput. Ukiummi taamaalinerani sila allanngoraqimmat. Kamippaallu paarilluarnissaat pingaartuummat. Það sem ég held að flestir klikki á kannski er það að byrja á því að þrífa þá áður en þeir fara að græja eitthvað. En svo er náttúrulega spurning. Tigugaangatsigik saleqqaartarpagut, apeqqutaasarporlu amiunersut imaluunniit amiunnginnersut. Ammit assigiinngiiaartaqaat isumagilluarniarlugillu sumerpiaq suliaanersut maanngarlutit siunnersorneqarsinnaavutit. Aana kamippak amiviunngitsoq. Eða sem sagt gerviefnaskó. Og svo er ég Unalu nupukkiuvoq, qillinngitsoq, maannakkut nuannarineqarluartoq, paariuminaappulli. Það er rosalega vinsælt núna og getur verið svolítið erfitt að eiga við. Og þá er í rauninni bara að, hérna, Tigugaangakkit siullermik kissalaartumut asattarpakka. Qaqorsaat suunersoq nakkutigisassaavoq. Taava qaqorsaatilerlugit asattarpakka, paneraangatalu ameq tanittarpara. Þess þarf. Svo bara leyfir maður þeim þorna, ber réttan áburð eða næringu í skinnið. Það er til mjög fín næring í svona matta án þess að þeir verði glansandi. Tarngutigisat orsoqarpa? Nei, það er, ef þú færir að setja fitu á svona skó, þá yrðu þeir, hérna, miklu meira glansandi. Naagga, orsortaqarpat qillertissapput nippoqqaalulerlutilluunniit. Orsormi kimittuupilussuuvoq. Tarngutissaat tissalutsittakkamiinnerusarpoq nutsanullu kingunerummut assingulluni. Hárnæring, þetta er þunnt efni sem að dregur sig vel í skinnið. Kamippaat amiusat qanoq salinneqartarpat? Hvernig þrífur maður þá? Sko, gerviskórnir, það er hérna, yfirleitt er þetta nú plasthúð. Þannig að það er hérna, þú getur tekið heitt vatn og þess vegna Amiunngitsut plastikkiunerusarput. Taamaattumik qaqorsaatilimmik asanneqarsinnaallutik. Qaqorsaat aqitsoq atorneqarnerusarluni. Taava nipitinneri ajunnginnersut misissorneqassaaq, amiusarlu qupisimanersoq, qupisimaguni iluarsineqarsinnaanani silikoneqarmata. Til dæmis farin að springa mikið og þessir verða aldrei vatnsseldir aftur, sama hversu miklu sílíkoni þú púffar á þá. En eins og í þessu tilfelli þá myndum við byrja á því að Ukuli asariarlugit panerpata nipinneri misissoriarlugit silikonemik tissaluttarneqassapput. Sílíkoni sem er þá fyrir í rauninni allar gerðir. Silikoni pisariaqarpoq, allanillu ajornartorsiuteqartarpoq. Það eru margir sem halda að þú sért að gera skóna vatnshelda. En þetta er meira hugsað að þú ert að setja vatnshreindandi yfirborð á sjónum. Inuppassuit isumaqartarput tissaluttarlugit masassinnaajunnaartartut qaasersinnaasarpulli. Silikoni taamaappoq. Inuilli tissaluttaraangamikkit isumaqartarput masassinnaajunnaartut. Og margir eru í, já, halda að það sé bara, nú ertu, ef þú ert búinn að spraya eina umferð, þá ertu bara kominn með góð vaðstígvél. Kisianni saleqqaarneqassapput. Það er svona skemmtilegra, bæði bara til að halda, sko, Pitsaanerussaaq aamma isikkorinnerulersarput tissaluttaqattaarukkilli kusanaalliinnarsinnaapput. Verða ljótir og oft svona gráir. Hólmfríður oqarpoq inuit kamippami alui misissortassagaat, alut ilaat Islandimi atorsinnaanngillat. Mjög misjöfn efnin orðið í sólunum. Og það er hérna, þetta getur líka verið af munstrinu. Alut assigiinngitsorpassuupput, aamma allai apeqqutaapput. Ilai peqikkaanni qupineqalersarput. Kimmiilli qupineq ajorput, sukujuilli tassunga katersuuppata tamanna ajussaaq. Ilaanni ima iluarsineqarsinnaasarput tissaluttarlugit, taava aput nippoqqaarnavianngilaq. Eins og þú myndir taka bara olíu á, sko, pönnu, spreyjar upp í og þá fer það ekki að, sko, límast svona upp í þessi snjór sem hann gerir oft. Alut pitsaasuunersut qanoq paasineqartarpa? Það er voðalega erfitt að vita það svona fyrirfram. Það er hérna, það er náttúrulega, þó svo þú sért með það skrifað einhvers staðar niður að þetta séu gúmmísólar, að þá hérna er gúmmí og gúmmí. Paasiuminaassinnaavoq, gummiuppat gummi assigiinngisitaartuuvoq. Ilaat silaannarmi panertumi ninngusarlutik, aputeqartumi masannartumilu ajorluinnarsinnaalluni. Pitsaanerpaassaaq allassimappat non-slip, tassa quasanngitsoq, imaluunniit ice. Aalajangersimasumik oqimaassuseqassapput, ima paasillugu gumminik pitsaasunik alullit. Tikkalu soorlu biilit assakaasui. Og ef maður finnur svona eins og getur fundið svona eins og dekkjalykt, þá hérna, þetta er þyngdin og lyktin af gúmmíinu sem ég fer eftir. Hólmfríður oqarpoq kamippappassuit Islandimi silamut tulluartunik aloqarneq ajortut. Taamaattumik aamma atortorissaaruteqarpoq. Quaannaveeqqutit. Tamatumanilu piorsaasoqartuarpoq. Broddarnir í mannbroddunum, heldur eins og í þessari. Quaannaveeqqutit assigiinngillat. Uku pitsaasumik gummitaqarput kikiaasartaaluunniit katakkaluarpata gummitaa iluaqutaalluni. Gúmmíið bara. Og svo hefur orðið svolítið góð breyting á að hérna ertu komin með karbítnagla í þessa brodda. Og þeir eru, sko, Uku karbitsinik kikiaasartaqarput, allat atoruminarnerusarlutik, inuit oqinnerutillugit naqitsinikinnerusarmata ajornartorsiutaasinnaalluni. Niður í jörðina til þess að fá grip. Er þetta alltaf að aukast að Quaannaveeqqutit atugaanerujartorpat? Undir skóna hálkuvarnir? Já, mér finnst það og þetta er að dreifast mikið í aldri. Taamaappoq, amerlanernillu atugaaleriartorput. Siusinnerusukkut utoqqasaanerusut atortarlugit. Maannakkut kikkulluunniit atortarpaat, soorlu illoqarfimmi arpattartorpassuit. Kamippaat kikiaasartaqanngippata imaattunik atortarput. Pitsaasunik pisinissaq innersuussutigaara aannertunerummata. Kamippaat ukiorsiutit pitsaasut paarilluakkat pitsaanerupput. Taamaalluinnarpoq, kimmikkaat ukiorsiutit ukiut arfineq-marluk tikillugit atorsinnaasariaqarput. Men hvis jeg vil have det her. Mersortartut pikkorissartut Nuummi maani illorpumi ulapaaleruttorput. Atisalioraanni tassa tamarmik pappiliarujussuarmik titartaqqaarneqartarput. Ilisserlugulu, titartariarlugu ilisserlugu. Tamaavimmi pappilissamut aamma titartariarlugit qiortariarlugit, aamma annoraaminermut titartariarlugit aamma qiortarlugit. Pikkorissaarnermi kalaallit qanga atisaat puisillu amia qitiutinneqarput. Rosannguaq Rosing atisat aallaavigalugit nunap nittarsaaneqarnera pillugu ilisimatusarpoq mersortartunillu pikkorissartitsinermik aaqqissuilluni. Taassuma kalaallit qanga atisat nammineq sanaarisartagaasa tammatsaalineqarnissaat pillugu iliuuseqarusulersimavoq. Ukiut marluk qaangiupput Københavnimut suliartorama. Tassanilu Kolding Design Schooli Københavns Universitetilu suleqatigalugit isumassarsivugut puisip amia qanoq isilluta nittarsaannermik atorneqarsinnaanersoq, taavalu qanoq eriagisassatut ingerlateqqinneqarsinnaanersoq projektimi aallartitsiniarluta aalajangerparput. Taava Namminersorlutik Oqartussanut Tips og Lotto puljesiimut qinnuteqarpugut. Ukiut kingullerlu taakku aningaasat pissarsiaralutik. Pikkorissartitsinermi suleqataallutillu peqataapput Nunatta Katersugaasivia, Ilisimatusarfik, Qasigiannguani Katersugaasivik, Great Greenland, kalaallisuuliornermik ilinniarfik, Københavns Universitet aamma Designskolen Kolding. Taamaaliornikkullu atisaliortartut puisip amia atorlugu nutaaliorsinnaanissaat anguniagaavoq. Uani pisariaqartutut isigivarput aallaqqaammut ukua eriagisassanut tunngasut ingerlateqqinneqarnissaat piujuaannarnissaallu anguniarlugu una workshopi ingerlapparput. Kisianni aamma ukua mersortartut nammineq eqqarsaatitik atorlugit, nammineq eqqumiitsuliortutut isummersuutitik atorlugit suliaqarsinnaanerat. Tassanilu Great Greenlandi puisip amii 50-60 missaani tunniuppaat uunga projektimut atortussanngorlugit. Pikkorissartut sisamaasut namminneq aalajangerpaat sunik sanassanerlutik. Pikkorissartullu ilagaat Najannguaq Davidsen Lennert. Ukua atallaat atasut puisip amiani sanavakka. Kalaallit qanga atisaaninngaanniit ilusai aallaavigalugit ullumikkumut tulluarsarlugit taamatut titartarnikuuakka. Najannguaq atisanik ilusilersuisartutut ilinniagaqarpoq annoraamernillu atorlugit atisaliornerusarluni. Puisilli amia atorlugu mersoriaaseq allaaneruvoq, taamaattumillu pikkorissaqataanini iluarisimaarpaa. Annoraaminernik amermut assigiinngitsorujussuugami mersorneq. Uangalu misilittagaqarfigivallaarnagu. Taavalu aamma Danmarks Designskoleminngaanniit ilaasoqariarami teknikkinik assigiinngitsunik takutippaatigut qanoq iliorsinnaanersugut aamma. Puisip amia atorlugu kalaallit qanga atisalioriaasiat puigussanngikkipput pikkorissartitsinissamik aaqqissueqataasoq oqarpoq. Isumaqarpunga eriagisassatut taanna toqqortaatigisariaqaripput, imaassinnaasut atorfissaqartilissagipput siunissami. Uku aamma mersortariaasigisimasaat taavalu ilutsit, taakkua isiginnaarlugit takusinnaagatsigu timimut qanoq mersorneqarsimanersut, qanoq tulluussarneqarsimanersut, kisianni aamma ulluinnarni suliassanut qanoq torrallataatigisumik mersorneqartarsimasut. Taakkortai neriuppugut qanoq ingerlateqqinneqarsinnaassasut. Najannguup pikkorissarneq pissarsiaqarfigilluaramiuk siunissami pikkorissartitsisoqaqqinnissaa neriuutigilereerpaa. Naallu puisip amianik mersorneq misilittagaqarfigivallaanngikkaluarlugu taamaattoq inuit atisalioriaasiat isumassarsiorfigisareersimavaa siunissamilu taamaaliortuaannarusulluni. Aamma uanga ilinniartuugallaramali inaarutaasumik takutitassakka ilinniarnera naammassilerakku eksamenissutikka inuit atisaaninngaanneertuugamik. Eqqarsaatinni ilusilersuigaangama ilaajuaannaavipput, aamma ilaajuaannassapput, aamma atortuaannarumaarpakka. Tamakkuupput ullumi takutikkusutagut maani Akurøyrimiit Kalaallit Nunaanniittut inuulluaqquagut.